Bismillahirrahmanirrahim. Niki masih berbicara mengenai ngembe carante berakhlak tebalik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira kalian telu nggih, beriman kepada Allah, bertakwa kepada Allah, mencintai Allah dengan sepenuh hati. Nah, masih berbicara mengenai tentang beriman kepada Allah niki nggih. Jadi beriman kepada Allah niki carane ilmukan rukun iman saq keenam dait amalkan. Berarti kita sudah beriman kepada Allah. Kemudian kedua, bertakwa kepada Allah. Laksanakanlah rukun Islam saq lime niki nggih. Percaya dan laksanakan, ilmuang dan amalkan, berarti kita bertakwa kepada Allah. Sampun tiang jelasang mengucap dua kalimat syahadat dait sembahyang lima waktu. Tiang anjuran pelinggih sebagusnya sembahyang lima waktu telaksanaan secara berjamaah. Memang bersalat jamaah itu dua pendapat ulama. Terutama tipale dengan meme, nggih, araq nane fardu kifayah, araq nane sunat muakkad. Nah, ngembe dengan nine itu, ya sunat, sing niki nggih berjamaah, ya. Ngembe lamun ndeqne berjamaah, bekurangan semauqne, nah, maraq niki nggih. Jadi berjamaah leq masjid, kan leq bale amun dengan nine. Nggih, lamun araq pitenah leq masjid, bagusan leq bale. Lamun ndeq araq pitenah leq masjid, silaq leq masjid. Lamun ndeq kanggo dengan berjamaah leq masjid, apa de serius lemaq amun dengan Mekah, leq Masjidil Haram, leq Masjid Nabawi maupun Masjid Haram leq Mekah, leq ane-anine di dengan meme, niki berjamaah. Nah, nikilah, jadi diusahakanlah salat lima waktu itu tepat waktu, dait salat berjamaah. Dait lamun tuah selesai salat berjamaah, ndeq lupaq istighfar. Wirid, zikir, nggih. Napi sebabne berjamaah tiang, enggak amun te salam-salam pote istighfar, terus sampun te zikir, terus sampun te berdoa untuk menambah kekurangan-kekurangan di waktu te melaksanakan ibadah wajib. Mungkin kira ite kurang khusyuk, nggih, atau kurang-kurang inget kepada Allah di waktu te sembahyang wajib, maka terumbuhlah niki kekurangan niki isiq bertaubat, istighfar, zikir, dan doa. Masih merasa kurang, para jamaah tiang, silaq te laksanaan salat sunat. Niki ente misal bangunan niki para jamaah salat-salat sunat niki, para misal teken bale terumbuq sengge uangne, bejaitne adiqne kuat niki. Kadang ite ye pelih tao te gesit ite. Amun papah lindur jelap ke belai. Ya kan dengan nodong, ih, kencang ke belai, ya kan. Laguq papah ngebang, azan subuh, azan riri te sibut te. Ngalih lain ketinggal maling. Padahal ie tesuruh jelap-jelap niki. Insyaallah. Marawi subuh. Ingat tiang lain peristiwa leq Masjid Pok Kambut niki. Karena waktu tujuh, waktu berdoa, pernah datang leq niki. Niki almarhum doang, Pak Tesar jadi imam. Terus ite jadi imam, makmum pas waktu anu berdoa dan salam beleq lindur niki. Almarhum Pak Yusuf sambil nebelai ngamin, amin. Boleh lindur niki. Laguq dendeq te maraq araq tuan guru nyurah. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم. luar biasa. Karena ini kita merhatian. Lamun tetetu jari wali Allah, ndeq tetakut, ndeq tesusah. Dateng lindur pelai. Tuan Guru pelai, pelai terus, ha? Ya, Tuan Guru kan la khaufun alaihim wala illa lindur. Padahal ayat ni ndeq nilai dunia, untuk akhirat. Lamun tetetu mengingat Allah, bareng dengan Allah Taala, eraq leq akhirat, la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ndeq tetakut, ndeq tesusah. Engat ite wah lulus, ndeq tulak tehisab, nabi yang pun seneng para aulia Allah niki. Mudah-mudahan niki tepade damai deriki nggih. Mari beliau, mari beliau tawasul bersanad di balik aulia min auliai. Nah, jadi sampun tiang jelasang sembahyang di berjamaah yang secara singkat, niki, mangkin kita lanjutkan niki mengeluarkan zakat. Nggih. Jadi, amun dah sugih, bedoe harte, wajib bezakat. Itu bagian daripada takwa kepada Allah. Nah, saq wajib tezekatang niki penembe arane binatang ternak. Apa? Binatang ternak niki unte, sempi, termasuk kau. Kau dah kau? Kau. Kemudian bimbi. Niki nggih. Jadi unte, sempi, kau, bimbi. Nah, nggak ana wah kewajiban niki. Lamun unte, amun bedoe lime, wajib bezakat si bimbi. Lamun sempi 13 nisabne. Lamun bimbi 40 nisabne. Laguq syaratne tegerok, kene niki nggih. Tuh. Niki binatang ternak. Araq saq bedoe bimbi 40 deriki? Araq, nggih. Araq bedoe sempi 30? Araq. Araq bedoe unte? Nah, niki. Nggih. Engke araq laeq guru leq Gawah, ngajahang leq kote. Seleq kote no anak murid no wah boye TV doang gawe. Taoq meh unte kanak, empat guru niki. Nggih, taoq tiang, beleq aduk anu kodeq. Beleq, Pak. Oh, salaq ente. Unte no ye kocet. Beleq. Ye kocet, beleq. Linggih mbe terus serius. Panci. Dengan TV dengan anu kan. Nggih, araq side leq Gawah, Pak Guru ni dia serius TV side ni kan. Anu, jadi menurut pengetahuan, kadang-kadang pinteran murid di guru, nggih. Tun te perjamaah. Si kedue wajib tezekatang niki emas dan perak. Niki nggih. Nah, lamun te bedoe 20 miskol emas, wajib tezekatang 2,5%. Nggih. Lamun perak niki 200 dirham. Wajib sudah zakat dia 2,5%. Laguq lamun dani ya, araq arane hulil mubah. Perhiasan yang mubah. Itu setiker paling tinggi 750 gram. Lamun pekakasne 750 gram, ndeqne wajib bezekat. Misal kalong, peken, anting-anting, eli-eli, ene rekeng beratne selapuqne 750 gram. Araq siq bedoe sekeno deriki? Oh, ndaraq ndeq. Oh, ndaraq. Nah, niki ndeqne wajib zekat arane hulil mubah. Niki berjamaah ya. Laguq lamun lebih wajib. Lamun dengan meme, dakaqne bali-ali, dakaqne kalong ape teke, tetepne wajib bezekat. Enggaq ndeqne kanggo dengan meme ngadu perhiasan emas. Dakaqne berempuq perhiasan, tetepne wajib bezekat. Ya, pire ni saq emas baruq 20 miskol? Amun tegeramang mungkin sekitar 80 gram. 80, ada angkat 85 gram, niki berarti wajibne sugulang zekatne tiap taun 2,5%, mungkin 2 gram setengah ya. Niki mengenai tentang emas dan perak. Kemudian si ketelu, si wajib tezekatang arane buah-buahan. Buah-buahan niki due, kurma dan anggur. Niki. Nah, niki laguq ie ngadu amun sampi emas nisab bithol. Nisab niki markas baruqne emas nisabne 20 miskol. Anu, ape aran, mun selege 200 dirham, itu nisab. Laguq lamun ndeqne dateng holne, ndeqne wajib bezekat. Anu masih mawashi atau binatang, dakaqne cukup nisabne, mun ndeqne dateng holne, ndeqne wajib bezekat. Nah, ngeno masih buah-buahan. Nah, buah-buahan niki para jamaah tiang ngadu nisab. Tidak memakai hol. Laguq lamunne memetik pada petikan yang satu, bau tereken nisabne. Misalne kurma, sekali dembau setengah nisab, due dembau due nisab, wajib besyukur zekatne. Nah, lamun padi, kedele, jagung, antap ijo. Niki nggih, ngadu nisab, ndeqne ngadu hol. Lamunne para jamaah tiang, amunne ndeqne tairin, ndeqne kadu biayaine, niki itu sepersepuluh sugul. Laguq lamun dolah angsuhan ai, nggih, itu 5% sugul. Niki zekatne. Niki lamun tanaman. Araq siwaq bezekat jagung? Ndaraq nalet. Kedele? Ndaraq. Antap ijo? Padi? Nah, kadang araq, kadang ndeq masih ni. Ingat, saq paling berat leq dengan ngaji zekat no dengan sugih. Lamun bab zekat, engkah ne ngaji. Nah, niki mengenai tentang zekat. Kemudian ditambah juga dengan sedekah sunat. Sedekah sunat niki tidak membutuhkan nisab, tidak membutuhkan hol. Yang dibutuhkan cuma ikhlas. Lamun zekat ndeqne sugulang niki para jamaah tiang bedose. Karena zekat niki adalah hak delapan asnaf. Baluq macem bukan hak niki lamun tadiq zekat niki. Berarti dengaken barang si ndeq ie ite ipine. Ngembe hukum tam baitan dengan ndeq ite ipine? Ape aran te? Kan maling, ya. Nah, niki mengenai zakat. Nah, ini bagian daripada takwa kepada Allah dan itu bagian daripada akhlak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun sedekah niki para jamaah lueq sekali paedah-paedah sedekah. Terutama lamun te jari pedagang niki para jamaah tiang nggih. Amun te jari pedagang, beli besedekah, jual besedekah. Aran anu? Beli besedekah, bedagang besedekah. Rasulullah maraq niki, lamun beli solah 10 baitne, adiqne sekeq jari sedekah. Araq pelinggih maraq niki, pelinggih. Beli solah, bait 10, adiq sekeq. Araq maraq niki. Lamun dengan beli 10, bene 11. Jari beli besedekah, bedagang besedekah. Nah, ie ampunne berkah. Dengan sahabat beketuan. Ndeq tao, ndeq telekaq jari pedagang Rasulullah. Ngembe-ngembe apik te pasti aradang kete ajak ndeq. Oh, perlu. Nah, terus ape jalan keluar Rasulullah? Basen Nabi te, lueq-lueq besedekah. Nah, ini mengenai tentang zakat apa baru no? Mengenai tentang zakat buah-buahan, nggih, zuru' sampun. Nah, terakhir zakat tijarah. Zakat usaha. Jadi zakat usaha niki, ya, pade anune niki nisabne maraq emas niki, nggih. Pire anune sine, Bu, kumpulan niki, nggih. Nggak, pade zakatnya 2,5%. Misalnya mangkin bulan Jumadil Akhir, ya, pelinggih mulai bedagang, pire ape pokok pelinggih, misalnya 10 juta atau 20 juta. Nah, datang tanggal anu Jumadil Akhir nanti, tunu tete araq perhitungan pire kepeng te, di pire leq barang te, barang-barang siq araq ite itu dihargai. Amun sampai mendatangkan satu nisab niki, maka wajib kita keluarkan zakatnya 2,5%. Dalam sejuta 25.000. Jadi sekitar, mun kana jin emas, pire jin emas kan? Di 800, ya. Ah, itulah antara lain zakat. Karena zakat niki, para jamaah tiang, pembersih hati, pembersih jiwa, dan pembersih harta. Untuk memelihara harta niki adalah dengan zakat. Mungkin amun araq dengan nemu ape ngenokan, terus ndeqne bau jangke keturunanne malik, gitu kan. Mungkin, anu, ya, kurang pas dan bejekat lain. Ada saja keturun-temurun harta niki. Nah, jadi cara untuk memelihara harta adalah dengan mengeluarkan zakat. Kemudian puasa, para jamaah. Puasa, insya Allah, garis pendak kan puasa niki. Puasa, araq puasa wajib, araq puasa sunat. Jadi puasa Ramadan niki nggih, para jamaah tiang, adalah hukumnya wajib aini. Kemudian puasa sunat, para jamaah tiang, niki nggih, bisa paling ditolak doane telu macam nggih yang paling. Di antaranya adalah doa ibu bapak, terus doa dengan puasa, didoa dengan si disakiti orang. Ndeq naraq hijabne niki, para jamaah. Nah, para jamaah tiang, puasa sunat niki ada kalane mingguan, araq kalane harian. Amun harian niki aranne puasa Daud. Sejelo puasa, sejelo ndeq. Disebut aranne puasa Daud. Kemudian araq puasa mingguan, semingguan niki Senin Kemis. Kemudian araq puasa bulanan, aranne Ayyamul Bid, tanggal 14, tanggal 13, 14, 15. Itu namanya. Ada juga mengatakan Ayyamul Aswad, hari-hari biadang para niki. Soalnya itu di akhir, anu niki tanggal 27 sampai 30. Aranne Ayyamul Aswad. Kemudian araq puasa tahunan niki seperti puasa Syawal niki, para jamaah tiang, araq puasa Asyura itu tahunan niki. Araq puasa Arafah. Nah, niki itu puasa secara tahunan. Ndeq tekanggo ite puase, ndeq temegat-megat. Laguq alai araq pengawas aning deriki, sokne tesugulang ie puase doang. Tiang ketuan side puase nape? Oh, tiang puase daim. Amun ite ndeq tetepian puase daim, Pak. Ndeq araq sebabne mun tiang. Ape sebabne? Ingat tiang wah tiang sakit, wah tame ICU. Wah ndeq tiang tao ngeraos, wah ndaraq harepan tiang idup. Itu si Pak Akbar yang lain ini pengawas niki. Nah, terus tiba-tiba mongkane tepisiq leq kentokne nene. Lamun de mele sehat, puase. Dendeq mentelah puase, amun de mele sehat. Nah, jelo hari itu mulai ne puase. Waktu ne si tepisiq ne. Kemalam doang ne mele bekakenang. Akhirne mule gene teoperasi, sugul dengan di rumah sakit. Yang ke manuk ki terus puase, ndeq wah mentelah puase. Ingat Nabi dengan sumu tasihhu. Puasa supaya kamu sehat. Ini mengenai tentang puasa. Kemudian yang kelima, haji. Nah, niki haji niki araq si wajib, araq si sunah. Si penembe fardu ain. Atau puasa nazar, atau puasa badal haji, itu wajib. Nah, setelah niki maka hukumnya sunah haji niki. Manistata'a ilaihi sabila. Sai si mampu silaq untuk melaksanakan ibadah haji. Te silaq te bedoe, para jamaah tiang, mudah-mudahan jamaah haji te samangkin niki bau berangkat. Nggih. Mudah-mudahan pada selamat niki. Nah, al umroh sampun lampaq mangkin niki. Mangkin araq saq bisa saq mele berangkat langsung araq masih niki mangkin niki nggih. Saq ndot untuk haji laguq pire? 200 juta. Satak. Satak juta. Ide bede satak bau, ini satak ribu. Satak juta. Nah, niki nggih. Amun umrah, alhamdulillah, mangkin wah travel-travel niki wah ngelampaq. Ya, cuma ya, ite lueq leq langan separuh niki. Itulah haji. Nah, ini takwa. Takwa makin beralih dibalik mencintai Allah dengan sepenuh hati. Nah, niki ihsan. Melalui ihsan. Lamun ndeq teman bersifat ihsan, tidak mungkin terjadi dengan mahabbah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, napi ihsan niki, an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka. Sembahlah Allah seolah-olah tegitaq. Lamun ndeqne bau seolah-olah tegitaq, yakin dengan hakul yakin segala gerak-gerikte serioqangne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inikilah puncak ihsan, puncak apa bau tokol jadi orang yang mencintai Allah dengan sepenuh hati. Jadi harus bersifat ihsan. Nah, ihsan niki sampun tiang jelasang laeq, tiang pelih, araq ihsan sesama diri sendiri, berbuat ihsan diri kita. Napi carane berihsan? Dendeq gaweq dose. Ingat, amun tegaweq dose, aranne zalimun li nafsih. Menzalimi diri sendiri. Misalnya, lamun ndeq tesembahyang, sai tame nerake? Te ndeq tengucap dua kalimat syahadat, sai tame nerake? Te, niki nggih. Pokok lamun ndeq tetaat, tidak menjunjung perintah, menjauhkan tegah, berarti kita menyiksa diri sendiri. Niki. Salah mun ndeq tengaji, sai tesiksa? Sai ndeq ngaji kan? Nah, niki karena nuntut ilmu berdoa nih, itu ihsan kepada diri sendiri. Kemudian kedua, ihsan kepada sesama manusia. Nah, maraq niki nggih. Misalnya araq dengan gaweq jahat ite, temaaf. Dakaq Makane ndeqman ngeneng maap, temaap. Dibeng ie hadiah. Ie pusing kain ndeq. Misalne wah ne umpet ite, wah ne sakitin ite, maap, ampoq beng ie amplop mene-mene sejute. Jadi ihsan nike memberikan maaf. Haram, haram nike. Nah, insya Allah ndaraq musuh te segi-segi. Pade mare tetempuk siq bapaqne. Maap bapaqne. Ampoq belian napi siq demenne. Nggih, alung kemalem bukaan napi siq meletne. Ihsan. Nah, ihsan dalam bersedekah niki para jamaah. Misalne, side telakoqang pire aning masjid atau musala atau madrasah. Maraq niki mangkin, Nahdlatul Ulama, lengen pitedane mangkin. Ring pertame 750, ring kedue 500, ring ketelu 250. Nah, niki negatu biaya pelantikan di kantor PCNU. Laguq alhamdulillah, pelinggih araq nyumbang niki PCNU. Niki tong kocet maraq masih. Araq niki. Ah, girang deh, nonton masih. Girang deh. Nah, niki side miaq kantor NU. Niki taoqne. Bypass. Bypass. Pire sebulan? Ada sejuta enam ratus. Nah, 1.600.000 sebulan. Ode niki. Saq tong niki tekirim lalo. Nanti paran kadu beli bakso dari kilo. Gitu. Araq awane yang jari tukang ruruh niki. Ah, niki para jamaah tiang. Jadi, wah tetentuang sekening. Sana 750, tentuang aroku sejute bae. Pire ihsanne? 250. Siq tesuruq 500, aroku 750, bae pire ihsanne? 250. Siq tesuruq 250, 500, pire ihsanne? Pire araq sing nono? Araq. Itu arane ihsan sesama manusia. Gitu. Ihsan kepada lingkungan. Niki. Itu ada ihsannya lingkungan niki para jamaah tiang, terutama dengan tetangga, nggih. Ndeq ganggu tetangga. Mentang-mentang leq balene sendiri ngeno. Saut deduru angen-angenne. Kadang-kadang anu puniq tiap waktu dengan ibadah angen-angenne. Itu berbuat zalim kepada tetangga. Jadi terai berjamaah. Dah kata baca Quran, lamun araq dengan terganggu dalam ibadah, pelih temasih. Apalagi tebedanduk. Ngesul. Apa ngesul balengku. Tiang umpama niki araq dengan jaq jual besi bagune 10 juta. Sai bani besi baku ke 10 juta. Tiang laguq tiang suduq leq balen de. Bayah 10 juta. Ampun de pantok di atas lawang, bebangkit tuluqang. Maka kebangkit besi bakungku. Kan, kenapa ndeq no? Dah kan jaq besi bakung te ngeno kan, tapi mengganggu orang lain. Ite bau betangkep inaq balengku, melengku, angenku, nyak-nyakku ngembe-ngembe. Enggak ente beketeng ya. Nah, ini sudah linia. Jadi kita harus berbuat ihsan kepada lingkungan. Ndeq sakitin tetangge. Nah, itulah ihsan kepada Allah, an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yarak. Para jamaah tiang, kita tidak akan menjadi hamba yang berakhlak di depan iman kita lemah. Ndeq tebau jari dengan berakhlak di hadapan Allah lamun iman te lemah. Iman kita haruslah kuat. Jadi perkuat iman te niki. Iman kuat dengan taat. Lamun kurang taat, kurang kuatne iman. Haruslah kuat dan menjadi bahan bakar. Jadi iman niki ente anune niki teumpamaang mobil. Jadi minyakne. Araq dengan tuai sembahyang subuh haru, mungkin wah ne isi minyak. Minyak apa? Minyak iman. Araq dengan sembahyang subuh jam 7. Ndeq wah isi. Mungkin imanne ya kering. Jadi iman itu adalah bahan bakar. Apa buktinya bahan bakar iman jadi penyemangat? Apa digawe harus araq semangat, punya penyemangat no. Lamun araq dengan ngaji sambil netedem, ya kering. Apa ndaraq? Bingsinne. Nah, kan. Bingsin itu adalah iman. Jadi penyemangat dalam menjalankan agama itu adalah iman. Keimanan yang kuat akan menjaga kita dari kejahatan dan keburukan hawa nafsu. Jadi iman siq kuat no jaga ite lengan leq kejahatan, dait kelingan hawa nafsu. Lamun te gawe kejahatan, berarti iman te marang kasih baru no ya kering. Niki nggih, minyak bakarne ya kering. Sehingga hubungan dengan Allah semakin meningkat. Lamun iman te kuat, segala sesuatu ibadah tegawe ndeqne sengke, semakin meningkat. Nah, di saat nikilah dia Allah akan menambahkan hidayah di ite. Jadi, dia harap hidayahne beromboq di ite lamun iman te ndeqne kuat. Itulah yang difirmankan oleh Allah dalam surat Muhammad ayat 17. "Walladzinahtadau zadahum huda wa atahum taqwahum." Dan orang-orang yang dapat petunjuk, Allah akan menambah petunjuk kepada mereka dan menganugerahi ketakwaan mereka. Tebeng te hidayah siq Allah Taala, tebeng te semakin takwa kepada Allah, tapi syaratnya kuatang iman. Mongkat tiang siwah liwat, dinaraq tao sengke-sengke gawe bagus. Susah untuk mengerjakan kejahatan. Walladzinahtadau, dengan saq tican hidayah. Zadahum huda, jaqne teromboq hidayah niki, wa atahum taqwahum. Dait akan dinugerahkanlah sifat takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah di antara, ini jam 6 nih. Terus gede itu nih. Itulah di antara hikmah bahwa orang yang benar-benar soleh. Nah, jadi para jamaah tiang, iman kuat, hidayah beromboq, takwa semakin meningkat. Nikilah setulen aran dengan soleh, bukan toleh. Akan terlihat semakin soleh. Apa pegaweanne bagus. Hari demi hari semakin meningkat kesolehannya. Allah akan menambah petunjuk kepada hamba-hamba yang dikasihinya. Jadi ite kekasih Allah. Lamun dah tedemenang ditulak belaku. Begitu pelaku le lalu. Ndeq teman tedemenang siq Allah. Doante telu depe. Sembahyang subuh jam 7. Dengan engkah bismillah, sine bedoe, kabul doene. Ite jangke telu lembar side bedoe. Nini kabul seki-seki. Keimanan te masih rendah. Deman tepiaq jari kekasih Allah, masih jari keseseh hawa nafsu dan setan iblis. Masya Allah. Sebaliknya, dengan-dengan si ndeqne memiliki akhlak terhadap Sang Pencipta serta tidak mau sadar, ndeqne mele sadar. Pokokne ndeqne mele anu, merobah lah ngeno kan itu. Amun anu jaq, amun leq HP jaq selapuqne pade demen deh. Hah? Araq dengan teculik anakne nyetaun sine be-HP. Tepungguq anakne siq dengan nyetaun, tebadaq gedaq, ganggu doang. Laguq anakne tebelaian. Dilangan. Coba dikeroan tepeler jenengan. Kecuali lamun te tao ngaji leq HP, ndeq jari masalah, menambah ilmu. Amun saq bekelontar-lontar, saq besedukan, ya teboye jabah. Mujur wah kuat ibuqne. Ibuq wah lemes. Ite doang tekojoq susah. Ipitene luang kunti. Tidak mau sadar, maka mereka akan terus-menerus terjerat ke maksiat. Nah, niki kata terjerat niki tekebalat anu lalu. Teselikuq aran terjerat niki. Teselikuq isiq maksiat. Nante teselikuq isiq taat, ke araq rekengan. Ni maksiat isiq anu teselikuq. Mereka terbelenggu hawa nafsu, tepelepek siq hawa nafsune. Niki. Ngempin tante jang ngucap aneh. Tebelecaq isiq maksiat. Tepelebek siq hawa nafsu. Aneh, kire-kire ngempin tante jang no. Bebas. Ngempin tante bebas coba. Ini khawatir angget ini kisah. Terjerat siq hawa maksiat. Tepelebek siq hawa nafsu. La ilaha illallah. Aro malaikat turun di me, sama papa ni. Wah ngeni ni. Ikembe ni, tebelecang siq maksiat. Tepelebek siq hawa nafsu. Kengembin tante ngui coba. Ndaq bengaq-bengaqan dengan saq ngeno-ngeno ni, enggaq yuang ngeni ni. Dasar apa? Tidak beriman kepada Allah. Imannya tidak kuat. Nah, Syekh Ibnu Athaillah, lemaq niki nggih. Syekh Ibnu Athaillah niki, apa, pengarang kitab, Masya Allah. Lamun de girang bace Hikam, Masya Allah. Dah kada tesumpah tu. Kesakitin, alhamdulillah. Lamun de girang bace Hikam. Ketipu, alhamdulillah. Rugi, alhamdulillah. No. Laguq lamun ndeq ahli tasawuf bace Hikam, ngone-ngone stres. Ingat ini makanannya. Ndeq tao jelasang diriqne. Masya Allah, itu perjamaah. Lamun tetao bace Hikam perjamaah, tiang ndeq genti dengan pintar amalan. Apapun masalah ndeq jari masalah. Ite doang ndeq sendiq masalah jari masalah. Ndeq tetao ngatasin masalah. Ndeq nie masalah jari masalah. Barang kodeq-kodeq jari beleq. Masalah lah. Kalau Amun araq masalah de araq sekeq jarene bengel. Bau te bengel. Amun bapaqne ngomeh, dendeq nimbal. Doang ngomeh. Pernah ku ngomeh ndeq nimbal-nimbal, ku tedoq, wah, tedoq. Senina ngomel masih tedoq, dendeq ante laun jaguran, teh. Anik ya. Ujian ite niki ndeq nyebut tetelengok lalo. Ni kanggo sombong ya, ada kanggo. Araq tu puji ya, biasa-biasa doang. Kanggo masih ngono. Kita selalu kadang-kadang waktu dengan nerima musibah paling ceket nasihatnya, "Ani sabar, dia boleh tak bicara salah deh." Laguq papa iya le, ngeno masih kasih dia jadi nasihat, "Kita doa baik, coba kamu deh." Ngeno. Nih, gitu. Lain Datuk Muhyiddin ngeno. Ni bapakne si Datuk Sutan Guru Musti, lalu datukne, datuk tiang je. Di Mangkling taunne lah. Di Mangkling itu le Lombok Tengah. Ngidang jeke jam 1 ngidang yo. Ye kuat merariq datuk no. Dan boleh baru 12 kali, ya, itu kali dah merariq. Macam dait no ni. Apa ni dedare no? Katuan. Dindiq mbe juliq kani. Mbe ne tuselaq lueq laloq tini. Dedune si tuselaq ni. Ye bereje tuselaq ni. Ye bereje kata tuselaq. Jadi dateng tuselaq kata aku. Terus liwat di kelapa. Cak, ini ngono. Le, dedu araq-araq tuselaq ni. Ampun, dah mulai si kejelap, ongkat cak, cak, no. Cak, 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 cak. Jengkang kos. Terus tindoq leq anu, berugaq. Ah. Nah, bukaku sombong, inilah. Insya Allah. Mbe aku selaq nongkakne doang. Kena buka kambuk, kena percaya mun. Ya kan, sih. Berarti ngono kan ya. Si kejelap. Percaya ini, ini. Kadang-kadang dia nuat, kadang dia sombong, sombong dia doang, nggih. Pura-pura jadi dengan panyil pelih masih. Iya, dongeng lain. Karena baru begini dongeng dia. Dia gati me pura-pura jadi dengan panyil. Ngidang, ngidang di dedare. Terus daitne dedare no kakan anu duren di tinene. Silaq niki de kelot, weh. Laguq elor ngene doang. Ndak lengan, baru tiang kuat yang angkat 10, kan. Regitan doang, ya, pada masak kolam. Akhirnya, loh, peteng kane de mati, Mbah. Au, de kubeng ya boleh. Terus je parah menah, nike, je pite dolang durian. Ndak araq tekaken, ye beletne doang teh. Kelema-lema sakit tiang, nike kan? Sakit tiang. Terus, jananing kuku ni taun lainne. Terus, Telekung dedare nu isin songkol lagi. Terus dedare jane lalo mekan, lalo mekan. Mbe jari ekan arene, ekan. Kita, umah kali terune nu tao anu apalne, telekung nu. Pun kadang ngadeng-ngadeng. Ye terusan, sungguh orang duren. Dende lantaran saur ini. Am tertanya, am temelet. Mele, dende belet elok. Silakan diliwatan. Subhan